Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 17 te leh 20. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 17 te leh 20. Yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh, Ngaˬ pa geh chehˇ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve kaꞈ, ngaˬ choˬ kaˬ lo meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ tuꞈ leh ngaˬ pa geh k'oꞈ-e leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e ngaˬ htaꞈ shawˍ taˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ tu leh awˬ pa geh k'oꞈ-e ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh puiˉ ve leh, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ ve, maˇ cawˬ a laˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve, kawˉ k'ai ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ tuˬ laꞈ shawˍ te daꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ a k'o, laꞈ shawˍ piˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ, maˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ shawˍ awˬ hk'aw leh chi beuꞈ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi, laꞈ shawˍ piˇ laˇ paˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ te leh oˇ ceˬ k'awꞈ g'awˆ baˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ mawˬ la htaˇ k'o, yawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ sheˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh mawꞈ k'aw hk'aw lo mehˬ jaˇ ve heˍ hkawˇ yoˬ ceˇ. Na sha jaˇ ve, mehˬ jaˇ ve heˍ hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ k'o, a ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ hpaˆ mehˬ, nawˬ aꞈ teˇ co-e haꞈ tuˬ yoˬ mehˬ k'oˆ ve ka tiꞈ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, mehˬ jaˇ ve heˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve htawˇ, ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la htaˇ k'o, oˇ ngaˬ hui chi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve ceh ngaˬ hui g'a ve law, ngaˬ hui aꞈ maˇ keunˍ ve k'o ngaˬ hui maˇ g'a ve law tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te k'o, maˇ keunˍ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ mawˇ chaweh ca piˇ aˉ taˍ ve, ca peuˬ aˉ ve, ca sho aˉ ve awˬ pon ngaˬ hui a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ tuˬ maˇ loˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ maˇ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti teˇ ti lehˬ, haˆ k'ai loˬ, taˇ chehˇ loˬ. Nawˬ aꞈ a yeˇ maˇ te a laˇ ve, nawˬ aꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ ve k'o lehˬ, choˬ kaˬ lo nawˬ aꞈ maˇ loˍ, haˆ tawˆ k'ai loˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ g'a sheˍ htaˇ ve leh shonˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yoˬ le. Maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o heuˆ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a k'o awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve. Oˇ ve hk'a shuˍ cawˬ haˍ htaˇ k'o a yeˇ maˇ teh ve, shonˇ k'ai laˇ htaˇ oˇ chi ve ngaˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve tehꞈ dawˇ ve. Awˬ ceuˬ ve chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ geh g'a hpfuhˇ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ nawˇ kaꞈ leh-oˬ ve, dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ leh puiˉ ve leh maˇ leh puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh ca cawˬ puiˉ ve le. Hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 20, ka nehˉ 3 te leh 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maꞈ bawˆ ve chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'o, Giˉlaˍbawˇ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ-oˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caw hoˆ a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ suh-oˬ. K'o yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw chehˇ maˇ g'a-o ve. Oˇ ve hk'a shuˍ mawˉ te puiˉ ve, faˍ te puiˉ ve kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ g'aꞈ k'oˍ peuˬ ve. Chi pa taw yawˇ Giˉlaˍbawˇ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ maꞈ bawˆ ve g'aˇ tuˬ ve neˇ naˬ g'aˇ suh tuˬ ve neˇ naˬ shiˍ gaˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha vaˇ hk'awꞈ piˇ-oˬ. Uˇriˍ leh Tuˇmiˬ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ na nyi kaꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ-oˬ. Ca dawˇ maˇ tawˆ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma te le k'o, yawˇ mawˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tcuh ve. Oˇ ve kaꞈ, Sawˉluꞈ aꞈ kawˆ ve pa taw maˇ chehˇ-oˬ. G'aꞈ k'oˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ ve aˉ veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh k'ai ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma geh k'ai ve. Yaˇ miˇ ma mawˇ ma oˇ ve kaꞈ, ngaˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ aꞈ kawˆ jaˇ, ngaˬ maˇ mawˇ laˇ haˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Naˉ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'ai tcuh k'oˆ leh, Sawˉluꞈ k'awꞈ hkanˍ piˇ a ve htaˇ, meh mawˇ ma oˇ ve k'awꞈ mawˇ a leh, Suh ve chaw teˇ g'aˇ kuˬ aꞈ k'oˆ piˇ leh kuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ, oˉ k'oˍ hpuˉ e ve teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ, mehˍ mawˇ ma kawˆ jaˇ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ heˍ laˇ ve le, nawˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ law vaˬ k'oˆ ve. Nawˬ a shu a mawˬ le k'o, oˉ k'oˍ hpuˉ e ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ taˆ la ve mawˬ k'o, oˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ yoˬ, Saˍmo-eˍlaˆ yoˬ. A ciˉ yaw ha laˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, chi teˇ pawˆ ngaˬ Giˉlaˍ bawˇ hk'aw chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ngaˬ caw hoˆ a ve, chi teˇ pawˆ ngaˬ maꞈ bawˆ ve g'aˇ tuˬ laˇ suh tuˬ laˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teˇ naꞈ k'aꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve, Aˍmawˇriˆ chaw hui jawˇmawˇ Awˇgaˆ taˍ leh hk'a peuˬ tiˇ pehꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ maˇ tiˇ pehꞈ leh, nawˬ ponˬ piˇ haˉ ve pa taw G'uiˬsha oˇ htaˇ k'aꞈ taˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ-oˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ maˇ yaw ve, chi teˇ pawˆ nawˬ g'a suh tuˬ ve, nawˬ hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hkawˇ na tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ kaˬ lo Giˉlaˍ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'a suh taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve k'awꞈ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ mi-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh yawˇ a loˍ tiˉ te-a ve pa taw, yawˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ ve chi awˬ dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-oˬ. Giˉlaˍ bawˇ hk'aw hk'oˆ lo Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a suh taˍ ve, k'o dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-oˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ-a ve kaꞈ maˇ na yuˬ ve, yawˇ dawˇ-a ve hk'e yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ-oˬ law k'oˆ ve hpehꞈ bawˬ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi mi maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ keh-aw tehꞈ maˇ g'a dawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 te leh 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍhteˇluˆ lehˬ Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hehꞈ, Shaˍhteˇluˆ chi yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, Laˍzaˍruˆ aꞈ k'oˆ ve chi yawˇ teˇ peuˬ kaꞈ ca chiˇ nyi ve chaw maˇ heˆ. Caˍ piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, haꞈ shaˉ piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ chawˇ te piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ve caˇ sheˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpuiˇ geh teˇ geh lawˬ caˇ chehˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ ha k'aˉ piˇ leh hpehˇ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ yawˇ haw jaˇ cheˆ jaˇ ve pa taw, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ sheh htaꞈ iˉ kaˆ teˇ jaˇ-e htawˇ leh yaꞈ la leh yawˇ ve ha tehꞈ htawˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ lawˬ a laˇ ve. Maˇ heˆ k'o, Laˍzaˍruˆ k'awꞈ k'ai piˇ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ htaꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh, yawˇ awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw hpehꞈ ve, suh k'o choˬ kaˬ lo laˬ tuˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ cawˬ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ dawˇ mi kaꞈ g'a maˇ mi-oˬ. Shaˍhteˇluˆ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi a laˇ htaˇ hehꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, ponˬ haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ heuˆ gaˇ ve, k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve, k'awꞈ sheˉ lai gaˇ ve, k'awꞈ g'aꞈ te gaˇ ve ca cawˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-oˬ. A hk'e le hpehꞈ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a lehˬ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ mi g'aꞈ maˇ mi maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ cawˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh g'a ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 17 tehꞈ 20 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e yoˬ. Chi pa taw vaꞈ g'a hawˉ ve ceˇ. Vaꞈ g'a hawˉ ve k'oˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw vaꞈ maˇ hu vaꞈ maˇ hawˉ. K'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh g'a chehˇ-oˬ. K'o, vaꞈ caˇ ve caˇ tuˬ ceh kaꞈ yawˇ maˇ g'a caˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e le maˇ g'a meuꞈ jehˇ maˇ g'a kaˆ jehˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ dawˇ cheˆ ve hk'a shuˍ yawˇ a htoꞈ ma k'ai le, yawˇ tu leh awˬ pa geh k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa maˇ suh sheˍ. Awˬ pa yawˇ htaꞈ law haꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ-ehˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te piˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 54 te leh 62 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ lehˬ, g'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ le. Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve chaw maˇ heˆ laˇ, nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ, nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh mawˬ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a htaˇ, ngaˬ maˇ heˆ, chi hpaˇ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ g'awˬ hk'a aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi laˇ teˇ hkui g'aˆ hpfuh bvuhˬ laˇ ve pa taw, Peˍtruˆ chaw mawˇ ku lonˉ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma luˬ jaˇ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maw piˇ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo ngaˇ ca chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ maw piˇ leh, Yoˇnaˆ ve yaˇ Siˉmonˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, ngaˬ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na nyi piˇ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nawˬ haꞈ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Peˍtruˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ, dawˇ miˬ leh g'aꞈ miˬ sheˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ cawˇ sheˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te g'a taˉ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˬ-oˬ ve, aˬ moˍ teˇ hkui k'o suh ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ, chi pa taw chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve, nawˬ shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ, ngaˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˉ htaiˍ hk'awꞈ leh ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ yaꞈ k'oˆ ve. K'o chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ k'o, nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ-e, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawehˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ maˇ te yaꞈ venˇbaˆ taˍ pa taw nawˬ maˇ g'a hkanˍ ve awˬ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ pawˆ k'o ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ htaˇ, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A shaꞈ teˇ k'o suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve yoˬ. Yawˇ maˇ suh sheˍ ve awˬ kaˍ lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˇ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ maˇ leh, yawˇ ve co ha Paˍraˍdiˇsuˆ lo gaˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 1 te 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ maw piˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh Daˍmaˍsehˆ venˇ lo htaꞈ tanˬ leh yawˇ bon maˍ ve htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo maˍ ve, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ tanˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te taˍ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, a hk'e le tehꞈ taˇ dawˇ mehˍ. A hk'e le tehꞈ taˇ dawˇ. Maˇ na yuˬ ve kaꞈ taˇ te. Yawˇ hui awˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a caˇ leh te chehˇ ve, yawˇ hui awˬ maˍ paˍ leh maˍ ve, ngaˬ hui awˬ na cawˇ k'o na, maˇ na cawˇ k'o maˇ na tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, nawˬ dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-o ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na k'o, nawˬ dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-o ve, hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ mi ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, oˇ ngaˬ te ve maˇ cawˇ law, ngaˬ te ve yaꞈ awˬ lawn tehꞈ awˬ yanˇ maˇ jiˆ chehˇ laˬ haˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ maˇ leh ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw jiˆ oˇ jiˆ te chehˇ ve k'o, awˬ yanˇ leh tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ, sho-e ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui sho peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi sho-e k'oˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na sho peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ ve nyi ma nawˬ ve co ha maˇ sho sheˍ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, chi teˇ hkui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh htaˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'o, hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ geh maˇ k'awꞈ la-oˬ. Chi pa taw chi beuꞈ nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve leh G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˉ sheˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, chi teˇ hkui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, tsuhˇ hpu laˇ ve leh yuˬ baˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ veu laˇ leh k'awꞈ nawˇ la ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'o g'a k'awꞈ nawˇ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ha htaˇ, peuˬ ha htaˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve g'a gaˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-o ve pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ shiˉ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve teˇ hkui laꞈ haˉ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh TV g'a tehꞈ meh meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, te mi hk'aw heh hk'aw taˍ leh ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ suhˍ tawˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, maˇ gu taˍ kaꞈ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, te peuˬ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tanˬ leh, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'a caˇ g'a gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh hk'aw te tuˬ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon daꞈ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ htaˇ taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a nyi g'a ga piˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ bon pa taw yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui hkanˍ yaˇ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha ve bon hawˉ lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jaˇ ve g'uiˬ pfuhˇ paˍ, G'uiˬsha jaˇ ve chehˇ kuiˬ, haˉ jaˇ ve yehˬ htaꞈ nyi g'awˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ i chehˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'aˉ le kuiˬ, daꞈ jaˇ ve yehˬ lo oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˬ. Ngaˬ haꞈ ve yehˬ-oˬ, nawˬ lehˬ nyi sha jaˇ. Daꞈ jaˇ ve g'uiˬ pfuhˇ paˍ, nyi sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ nyi ma ha lehˬ, ngaˬ veuꞈ kuiˬ gaˬ htaˇ, ngaˬ nyi htaˇ chehˇ kuiˬ, yehˬ htaꞈ dawˇ nawˬ jaˇ. Mehˆ shiˍ hk'aw nyi sha jaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ htawˇ kehˬ jaˇ, iˉ kaˆ yaꞈ k'ai ve k'a muiˬ hkawˇ shuˍ jaˇ. Ngaˬ nyi ma